panitia sampun pirengang pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Sasampun kesampean, ibu semeton tiang Ustaz Mustaqim Al-Ayubi Batu Tulis. Selanjut, pengiring beriuk-beriuk pirengang pembacaan syair hikayat, laguq senenten man silaq pengiring beriuk-beriuk khususan bacaan Suratul Fatihah ojok Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selapuq keluarga beliau, selapuq sahabat beliau, selapuq pengikut beliau, selapuq umat beliau laki bini sampai dateng jelo kiamat. Dan pengiring khususan bacaan Suratul Fatihah ojok almarhum Paman Syukrin bin Amaq Odin, lahumul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. Pasal padang nyatakan jawab soal Mungkar dan Nakir. Bismillahirrahmanirrahim. Atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq Maha Penyayang kance Maha Pengasih, tukang bace kance tukang cerite eleq malem saq mangkin niki, tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tao mace, tao becerite, karena tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beleq pasal saq mangkin niki, yaq tehikayatang malaekat Mungkar Nakir saq tame ojok dalem kubur, saq yaq ketuanan mayit nike, roh nyawen mayit nike, sesampun tebilin isiq malaekat ruman saq pertame kali yaq dateng ojok dalem kubur, demen wah uleq semeton jari keluarge sahabat saq milu bedukaq ojok kubur, saq pertame kali malaekat dateng leq roh nyawen mayit nike eleq dalem kubur adalah malaekat ruman. Nah, kemudian demen wah selese tugas malaekat ruman, nah, ye pun dateng malaekat Mungkar Nakir. Nah, niki sampun tesebut leq dalem sopoq khobar atau hadis. Apabila dihantarkan mayit di dalam kubur, niscaya datang akan dia oleh dua orang malaikat. Nah, demen wah selese tugas malaekat ruman saq suruq nyawe mayit nike tulis atau catet kesolahan maupun kelengian saq wah gaweq selame idup leq atas dunie niki. Kemudian catetan nike telipet tekalungan eleq belum. Mergi malaekat ruman, nah, ye buq nerauh atau dateng malaekat Mungkar Nakir leq mayit nike ojok dalem kubur. Yang hitam keduanya, lagi biru dua mata keduanya. Nah, buq perawakan malaekat Mungkar Nakir nike menurut keterangan saq araq eleq dalem kitab niki, ie bidang leceng, buq penyerminan nike ie ijo, buq panas. Silaq bete ngiring beriuk-riuk indeng ne leq kompor gas nike. Lamun beaq nyale ie kurang panas, laguq lamun wah biru atau ijo ie sanget isin panas. Buq maraq nike lah penyerminan malaekat Mungkar Nakir eleq dalem saq leq panjak Allah Taala saq eleq dalem kubur nike. Bermula suara keduanya seperti guruh dan mata keduanya seperti kilat yang menyambar. akan penyerminan malaikat Mungkar Nakir nike maraq kisah nengkele-nengkele. Dait ongkat naen doang maraq ongkat guntur saq paling keleq bedirdal. Sementare pelungguh tiang niki nike laloq mesaq-mesaq leq dalem kubur. Saq dengah ongkat naen malaikat Mungkar Nakir saq maraq guntur paling beleq dait penyerminan maraq kisah saq nengkele nike doang. Pasti pelungguh-pelungguh tiang niki ie ketindut kemelas. Silaq tebayangan tatkale dalem keadaan tindut kemelas, buq ie teketuanan. Pasti ie begaq-gaq ndeq tao bejawab. Nah, ie lah perlu penting pelungguh tiang saq jari keluarge almarhum almarhumah, napi bile tebene nike tetunasan ojok Allah Taala agen saq tekican ketetepan. Sengaq Allah Taala saq ican ketetepan, pun bau isiq jawab peketuanan malaikat Mungkar Nakir leq dalem kubur nike. Nah, ie pun bedoe, "Tsabbatakallahu bil qaulis tsabit." Adin tekican bae ketetepan, kemampuan, kekuatan isiq Allah Subhanahu wa Taala, sehingge napi pun unin ie beketuan malaikat Mungkar Nakir leq dalem kubur nike, ketakdiran tekican isiq Allah Subhanahu wa Taala, roh nyawe mayit nike ie tao bejawab. Maka datang akan dia, maka datang tanyakan dia daripada pihak kepalanya, maka berkata sembahyang itu. Kehikayatan leq dalem kitab Kasyful Ghaibiyah niki, saq pertame kali langan ie dateng malaikat Mungkar Nakir nike, langan pihak otak atau untuk pelungguh tiang niki. Nah, kuase Allah Subhanahu wa Taala. Siq berkat pelungguh tiang dalem idup leq dunie niki tetakdiran istiqomah. Tepun baju gaweq pesuruq Allah Subhanahu wa Taala saq berupe perentah solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Allah Subhanahu wa Taala ie ngerubah amal solat nike jari sopoq sosok leq dalem kubur. Nah, ie jari agang malaikat Mungkar Nakir nike, sewaktu ie dateng langan pihak otak pelungguh tiang niki. Niki bagi saq tepun baju gaweq perentah solat saq lime waktu beserte ilmu, taoq ilmu, taoq syarat-syarat sembahyang nike, taoq rukun sembahyang nike, taoq saq sunah-sunah leq dalem saq sembahyang nike, taoq saq makruh kance taoq saq batalan sembahyang nike. Nah, ialah sembahyang nike tepiaq jari sopoq wujud, sopoq bentuk, sopoq sosok isiq Allah Subhanahu wa Taala leq atas otak mayit nike. Nah, ialah ie jari sakta. Ie jari balak malaikat maut saq dateng ie ketuanan mayit nike langan pihak otak. Nah, niki luar biase ruang rahmat Allah Subhanahu wa Taala bagi pelungguh tiang saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala istiqomah gaweq perentah solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Sanget isiq beleq manpaat. Silaq tengiring bayangan sekire jari uwah sembahyang. Boleh naraq ie jari jagaan malaikat langan pihak otak nike. Mungkin maraq entan dengan sampoq pedele care lain nike, tak tempoq langsung. Jangan kamu itu datang akan dia daripada pihakku ini, maka berapa sembahyang yang aku sembahyang pada siang hari. Karena takut daripada tempat ini. Nah, sembahyang nike demen wah terubah isiq Allah Subhanahu wa Taala jari sopoq sosok, sopoq bentuk. Buq tekican isiq Allah Taala tao ucap jelme, tekican isiq Allah Taala tao ngeraos sembahyang nike. Eh, Mungkar Nakir, ndaq dateng langan pihak otak niki. Sengaq siq takut leq panjak Allah Taala leq dunie. Ie sadar entan ie tame leq dalem kubur niki. Nah, ie pun leq wah bani tinggalan saq aran perintah solat saq lime waktu. Berembe pun kesibuk, berembe pun repot. Ni bukti kan epu, ie ni gaye buni amalan solat nike. Nyateang diriq leq hadapan Mungkar Nakir, ie jari adan, jari sekop Mungkar Nakir saq dateng langan pihak otak pelungguh tiang leq dalem. dalem kubur nike. Kemudian datang akan dia daripada pihak kakinya, maka berkata kaki, "Jangan pula kamu datang daripada pihakku ini. Dengan wah tebalaq malaikat maut, malaikat Mungkar Nakir isiq amalan sembahyang saq sampun tegaweq selame idup leq dunie niki, kedatengan saq langan pihak otak niki, langan pihak otak atau ongkoq niki, malik dateng Mungkar Nakir langan bawaq, langan pihak nae niki. Laguq segale amal solah, amal kebagusan, saq wah gaweq isiq nae niki selame saq idup leq atas dunie, terubah bentuk wujud isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari sopoq-sopoq, sopoq bentuk. Teican tao ngeraos isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie lah amal-amal saq sampun gaweq isiq nae niki, ie jari balaq Mungkar Nakir, waktu ie dateng tetuanan langan bawaq, langan pihak nae niki. Maka sungguhnya adalah dengan kami berjalan para jamaah karena takut daripada tempat ini. Hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq leq dunie niki rajin bejuang tuntut ilmu ngaji, sehingge dedengah leq dalem pengajian berembe ruen azab kubur maraq entan saq niki, sehingge saq ndeqman mate selalu kadu nae niki lampaq lalo dirian solat, lampaq lalo tuntut ilmu, lampaq lalo tuntut nafkah niatan siq tesenguq senine anak, bayi baloq saq sekolah, adeq naraq jari sangun ibadah. Nah, selapuq nike ie bernilai ibadah doang, saq ie ngerubah isiq Allah Ta'ala, leq dalem kubur jari sopoq sosok, sopoq wujud, ie jaq jari balaq kedatengan Mungkar Nakir, waktu saq ie dateng langan pihak nae niki. Angkaq ndeq terugi, ndeq pun lain ie bekelampan, tetep niat pelungguh tetiang niki, ie tetuntut rede Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selame saq lalo tepete duruh nike adalah solah-solah, arti ndeq napaq larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selapuq nike ie bernilai ibadah. Nah, buye lah lemaq ie terubah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal-amal nike jari sopoq sosok, sopoq wujud, sopoq bentuk, ie jari balaq Mungkar Nakir, waktu saq dateng langan nae niki saq ie ketuanan leq dalem kubur. Maka datang oleh keduanya akan dia daripada pihak kanan, maka berkata oleh sedekah itu, Dateng Mungkar Nakir langan otak, tetolaq isiq amalan sembahyang saq sampun tegaweq leq dunie. Pindah nuju nae, tetolaq siq amalan-amalan solah saq wah gaweq isiq nae niki. Kemudian ie buq dateng langan pihak kanan mayit nike. Nah, laguq araq masih leq derike jari tolaq Mungkar Nakir nike. Amalan-amalan sedekah saq sampun pelungguh tetiang gaweq selame idup leq dunie niki. Nah, niki toq rahasie nggih perlu saq keparan aran niat, innamal a'malu binniyat, selapuq amal nike ie tergantung leq niat. Kadang pelungguh tetiang niki bilang jelo tebeng bayi tekepe, beng anak tekepe, mangkin saq ie keperiri niat. Niat besedekah. Beng senine tenafkah atau kepeng isiq belanje, niat besedekah. Napi lagi kebalik ie beng fakir miskin, anak yatim, untuk bangunan-bangunan taoq dengan ngaji, taoq dengan ngaji, taoq ibadah. Luar biase nike lemaq ie terubah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekah-sedekah pelungguh tetiang niki jari sopoq sosok, sopoq wujud, saq ie jari adan Mungkar Nakir waktu saq ie dateng, ketuanan pelungguh tetiang leq dalem kubur niki langan pihak kanan. Nah, ie lah buq tercantum leq dalem syair nasihat nike, besedekah sanget teanjuran, waktu sugih maupun miskin, waktu mate harte tebilin, Saq tejauq, saq wah sedekahan. Nah, saq wah sedekahan nike yaq jari satpam. Ie yaq balaq Mungkar Nakir waktu ie dateng ketuanan kubur langan samping kanan. Maka bahwasanya sungguhnya adalah bersedekah ia aku karena takut daripada tempat ini. Sengaq panjak Allah Taala nike, ie beriman ojok jelo akhirat. Ie percaye ojok akhirat. Bu akhirat nike teawali isiq kubur. Nah, budene pertame kubur, dateng malaikat rumah, dateng Mungkar Nakir. Karena dasar keimanan penyeduq nike lah, ie bu kereng besedekah maraq nike. Araq lebih harte besedekah, mbe pun lain ie bejolok nyat nie anuan semamun kupi, hadir leq dalem atin besedekah. Napi pun ie entan, napi pun ie perbuatan selalu niatan leq dalem atin nike adalah besedekah. Anuan semamun penyampah, niat besedekah, maraq nike. Nah, nikilah saq yaq terubah isiq Allah Subhanahu wa Taala, jari sopoq ojok, jari sopoq kotoq leq dalem kubur, saq yaq jari balaq kedatengan Mungkar Nakir waktu ie dateng langan pihak kanan niki. Nah, nikilah ruang kelebihan, mangkin pelungguh tetiang niki sampun kanan, pelungguh tetiang niki sampun nenaoq, selanjut tinggal tiang ngiring beriuk-beriuk amalan niki. Ndeq katok perlu yaq besedekah siq doe bande doang. Adep solat, menah. Termasuk sedekah, ajung joang, saq lalo sembahyang, hadiri majelis pengajian, hadiri majelis zikir, termasuk sedekah. Ie lueq model sedekah nike. Nah, bu sampunan bae yaq idup berbuat baik, bahkan qaulun ma'rufin shadaqatun. Setiap ucapan saq bagus, ucapan saq solah, nike adalah termasuk sedekah. Boleh leq berat-berat yaq raosan saq bagus-bagus, saq solah-solah, sengaq selapuq nike adalah ie terhitung jari sedekah. Nah, bu ie yaq jari balaq kedatengan Mungkar Nakir, waktu yaq soal langan pihak kanan niki. Maka datang keduanya itu akan dia daripada pihak kiri, maka berkata puasanya, "Janganlah kamu datang akan dia daripada pihak kami ini." Langan otak jari bebalaq solat saq sampun pelungguh tetiang laksanaan selame idup leq dunie niki. Dateng langan nae Mungkar Nakir nike saq jari bebalaq adalah amal-amal kebagusan, amal-amal solah saq sampun gaweq isiq nae nike. Kemudian dateng langan kanan saq jari balaq Mungkar Nakir nike adalah amal-amal sedekah pelungguh tetiang selame idup leq dunie niki. Nah, bu saq keempat langan dateng langan pihak kiri. Nah, saq jari bebalaq langan pihak kiri nike adalah ibadah puase pelungguh tetiang, saq tetep pelungguh tetiang gaweq setiap dateng bulan Ramadan niki. Nah, ie lah yaq jari balaq kedatengan Mungkar Nakir langan pihak kiri niki. Nah, ie bu mele guruan, mele aji, rukun-rukun puase nike, sunat-sunat puase, saq batalan puase, saq batalan pahle puase, adeq saq ndaq sekedar rubah jam tayang, nah. Saq biase kejelo toq bekelor rubah ojok magrib. Nah, niki sekedar tiang merubah jam tayang. Tiang bedoe sahabat laeq leq Tandek aran Pak Kurdi. Pak Kurdi nike lueq anyam bembeq. Nah, bu letih bembeq nike magrib doang tenimpang, saq sepi kejelo. Mun timpang magrib jam 6, bembeq ndeq. Maraq nike. Nah, base Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Lueq umat saq puase, ndeq naraq upaq langan puase kecuali lapah ndeq tepedang. Nah, ye buq temele guruan ilmu. Meskipun ie tegaweq ndaq bae ndeq berdasarkan ilmu. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq bae ie gaweq sopoq pegawean lamun ndeq taoq ilmu pegawean saq lalo tegaweq nike. Ndaq sandela bepuase laguq ndeq taoq rukun syarat puase nike, maraq nike. Bu mangkin sopoq saq ndeq ngamati, mangkin leq tebere-bere guruan, mangkin leq tebere-bere ngaji. Sengaq dari semendaq niki ie dateng bulan Ramadan, toq pelungguh de tiang ie jalani ibadah puase, nah, bu ibadah puase pelungguh de tiang niki mun teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari balaq kedatengan Mungkar Nakir langan pihak kiri eleq dalem kubur pelungguh de tiang niki. Kemudian maka berkata, "Apa yang menghendaki oleh Tuhan kamu daripada aku?" Nah, baruq saq empat bebalaq nike adalah amal isiq mayit nike selame idup leq dunie. Amal sembahyang, ie jari balaq Mungkar Nakir langan otak. Kemudian amal saq gaweq isiq nae, ie jari balaq Mungkar Nakir waktu dateng langan bawaq nae. Amal sedekah, ie jari balaq Mungkar Nakir waktu dateng langan kanan. Amal puase, ie jari balaq Mungkar Nakir waktu dateng langan kiri. Nah, bu mangkin saq selanjut nike, nyawe mayit nike tekican ngeraos isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beketuan ojok Mungkar Nakir, ape jaq kene, ape maksud bu sampe dateng mene entan, mene care? Nah, ie isiq nyawe mayit nike beketuanan leq Mungkar Nakir nike. Maka berkata keduanya itu, "Kami kehendak daripada engkau itu mengesakan Allah Ta'ala." Demen wah beketuan nyawe isiq mayit nike tipaq Mungkar Nakir, napi maksud tujuan pelungguh buq maraq niki entan buq dateng rauh maraq saq niki? Bejawablah Mungkar Nakir nike, "Buq dateng kance kedue ni, aku mele kepastian tan tetu-tetu tauhidan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq kance peduaq, ndeq naraq kance pemaduq Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jari, saq tetes pertame leq kubur nike adalah keimanan, ketauhidan pelungguh de tiang niki. Masih atau ndeq lueq saq lalo andelan isiq ati pelungguh de tiang niki selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin kepengiring proyek-proyek tuntasan saq ndeq teman mati niki. Lueq jagaq lalo andelan isiq ati pelungguh de tiang niki. Ini andelan bakat, ini andelan jabatan, ini andelan bisnis, ini andelan atasan. Nah, mangkin kepengiring proyek-proyek tuntasan aden saq jari andelan saq pertame, jari andelan saq utame adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq jalan niki tengiring kuat-kuat sebut kalimah la ilaha illallah. Aden tetu-tetu Allah Subhanahu wa Ta'ala doang jari andelan ati niki. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman, kuat penyeru aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanget isiq berkasih sayang, sanget isiq cinta bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, melebihi segala sesuatu. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang, yaq perajahan, yaq letih leq masjid saq idup maraq niki. Kangen te senine laguq niat tejalani perintah Allah saq suruq pelungguh de tiang kangen senine. Kangen anak beri niat tejalani pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq suruq bekangen eleq anak beri. Maraq nike masih saq lain-lainan, ndaq lupaq niat saq atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari suruq pelungguh de tiang niki maraq nike. Maka berkata mayit itu, "Asyhadu an la ilaha illallah." Naik saksi aku bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Naye pun buktian siq nyawe naye saq beriman nike. Oh, lamun maraq nike tujuan pelungguh te Mungkar Nakir, mele ketaoq berembe keimanan tiang, berembe ketauhidan tiang, buq langsung kebacean due kalimat syahadat isiq nyawe mayit nike. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi, aku bersaksi bahwa tetu-tetu ndeq naraq Tuhan saq berhak tesembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lamun saq mate niki adalah beriman, maraq nike. Maka berkata keduanya, "Apa yang engkau kata pada hak Muhammad alaihi salam?" Maka berkata, "Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Naik saksi aku bahwasanya Nabi Muhammad itu hambanya dan rasulnya. Kemudian malik beketuanan Mungkar Nakir eleq nyawe mayit nike. Kemudian selanjut berembe pendapat masalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung nyawe mayit nike ucapan, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Aku naik saksi, aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata keduanya, "Hidup engkau padahal mukmin dan mati engkau padahal mukmin." Nah, ye toq teujungang jempol mayit nike, nyawe mayit nike isiq malaikat Mungkar Nakir. Mule tetu jadi idup dalam keadaan beriman, ye percaya ojok Allah Ta'ala, sampai mati tetap beriman, ye percaya yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai maraq kalimah sekarang pelungguh tiang sebut. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimatu haqqin. Bahwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimat sejati. Kalimat saq mulie. Alaiha nahya. Atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pelungguh tiang idup. Wa alaiha namut. Atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pelungguh tiang bilin dunie, pelungguh tiang kewafatan. Wa biha nub'atsu, eleq jelo kiamat dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pelungguh tiang tetulisan langan dalem kubur, berembe entan tiang ndeq selamet, bu tinggal mangkin tengiring beriuk-riuk letih. Tengiring beriuk-riuk buruan, sewah tepaham, tengiring beriuk-riuk amalan. Timaq saq aran kalimah la ilaha illallah, ye bedoe ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Pade guruan, pade perajahan ilmu la ilaha illallah. Sampai teman ucapan, harus tepaham, harus tengerti julu ilmu nike. Sewah tengerti, sewah tepaham ilmu kalimah la ilaha illallah nike, artin ketauhidan pelungguh tiang niki sampun mantep, baruq wastaghfir li dzanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ie buq tetunas ampun ojok Allah Ta'ala terhadap segale dose salaq pelungguh tiang niki, ie buq tunasan semeton jari keluarge saq sampun bilin dunie maupun saq masih idup ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq jari syarat nike, fa'lam annahu la ilaha illallah. Bu silaq sampunan tebaiq males, sampunan tebaiq ibet, yaq lalo guruan ilmu kalimah la ilaha illallah niki. Bapak-bapak dan saudara-saudara para pencinta syair hikayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekedar niki engkah tiang katur leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Laguq silaq tengiring tutup pembacaan syair hikayat niki kekhususan Zikrullah ojok almarhum Paman Sukrin bin Amaudin, kemudian bareh tetutup siq syair nasihat. Dalam hal niki, zikrullah akan dipimpin oleh Kakanda Ustaz Muhammad Makbul Mansur, kemudian doanya akan dipimpin oleh Kakanda Ustaz Mundali. Nah, kepada Kakanda Ustaz Muhammad Makbul Mansur, yang persilakan.